Mbola tsara. Tsika niany zegny sady agnambarana karazana raha zegny maro mbola tsy mahay. Nareo courant fa hoe hatrizegny misy karazana foko eto Madagasikara misy andreo io afaka mitsabo olo folaka, na izy folaka navoan'ny accident io na n'ino mahataha karazan'olo hoe foko zegny zareo hoe mitaha olo folaka. Raha ohatra anao mbola tsy naharegny zegny amin'ny tapany avatra Madagasikara aty zegny hitanareo zegny hoe antifagnegny zegny no anarana izy foko io. Misy koa mahay amin'ny fomba raiky, misy koa sasany hoe mikaiky hoe antifagnivagna fa antifagnegny. Zareo zegny manana karazana hoe don nentim-paharazana. Ny don andreo moa tsy ino fa hoe afaka mitaha olo rehefa olo folaka. Zay zany karazana hoe efa nilovainy avy tamin'ny razambeny hatry ny ela. Io zany tsy resaka hoe magnano magie fa izy zegny hoe misy tekniky efa nilovainy tamin'ny razambeny taloha be tagny hoe efa io zegny don ny karazan'olo hoe zegny kaitsika hoe antifagnegny io. Marobe zegny olo efa mahay existence-n'izo ary efa nitsabo tamin'ny karazan'ireo olo io fa izy tegnany mahay zegny reo, tegnany marobe zegny ny olo baka lavitry efa tegnany fa tsy ahitana espoir zegny amin'ny resaka médecine fa avy amindreo ao sauvé. Za eto tsy questionner resaka publicité fa hoe za zegny mampatsiahy atsika hoe ho an'izay zatra mieritreritra fa hoe atsika hoe tsisy zavatra hay fa hoe saikisaiky hoe olo avy tany ivelany na avy tany antany hafa na karazana hoe nitondra savoir amafisiko ndraiky. Efa nahay raha tsika teto Madagasikara, efa nahay raha tsika malagasy, efa nahay raha tsika afrikanina fa tsisy hoe ke olo nitondra savoir zegny teto hoe atsika tsy olo bado zegny teto. Ke zay zao karazana hoe fampatsiavana hoe marobe zegny olo efa nitaha tam'zegny. Raha ohatra tsao misy havanareo agny hoe marary folaka efa tsy nahitana espoir tany amin'ny hôpital, tsabotsapao hoe ambanja amin'ny fatry Antsiranana zegny misy an'ireo io, rehefa avy ambanja somary mandeha agny Andoharano misy an'ireo zegny agny Andoharano agny. Izy moa aloha mahay zegny aby olo jiaby ambanja ary. Nosy be koa misy koa Ambarivato. Amin'ny Fatra Sofia koa misy an'izo fa tsy de haiko loatra hoe le point exact le tanàna misy reo fa hoe satria ireo karazana foko zegny hoe reo zegny na mandeha. Misy reo koa zegny a Sofia, foko reo io. Agnatin'ny karazany zafiny fotsy zegny misy an'ireo io, zafiny fotsy mahefa hetsika hoe karazana foko zegny manana somary hoe pouvoir hafahafa zay. De agnatin'ny ireo zegny misy an'ireo io. Aty Nosy be misy an'ireo io koa ary tegnany efa marobe zegny hoe olo mandeha mitsabo amindreo. Reo zegny fa misy infrastructure jiaby ary efa tegna hoe efa nahazo reconnaissance amin'ny fanjakagna efa ela zay satria hoe efa aman-taonany maro zegny hoe reo manana io pouvoir io ary fa hain'olo maro. Ka raha ohatra anao misy havagna marary sao variagna amin'ny hoe médecine andafy agny fa tsy nahitana espoir, gasy anao na tsy gasy satria maro olo mandeha mitaha ary zegny tsy gasy. Mandeha ao, izy io zay tsy voatery ho anao gasy ho zay voatandro. Tegnany manana traikefa tegna chapeau. Izy tsy question magie, tsy ohatra anao manana fitsabaka tsy magnelingeligny finoana ka. Non, tsisy raha hoe ke raha hafahafa zegny izy fa c'est le izy zegny hoe savoir ancestral-ndreo zegny le raha. Ya. Ka ny eto koa mafisiko hoe ny resaka hoe ny fitahagna nentim-paharazana raha raiky hoe côte à côte tokony ho mifagnampy zegny hoe ny fitahagna nentim-paharazana sy ny médecine zegny moderne zegny avy agny ivelany. Io zay tokony mifagnampy satria marobe zegny hoe raha tsy voatsabo ny médecine moderne de ilagna zegny. Misy koa raha mety hoe tsy voatsabonao karaha ataony hoe fampidirana lio zao, zay zao mety tsy ho vitan'ny médecine traditionnelle. Zegny zay ilagna. Tokony mifagnampy zegny fa tsy tokony hoe hisian'ny resaka hoe satria misy resaka mandehandeha hitako agny hoe karaha somary misimisy
conflit madinidinika fa tsy haiko tsara hoe ino zegny antony entina tonga le raha fa mais bon engany mba ifandamigny tsara zegny le raha fa hoe atsika gasy atsika fa nisy savoir teto izy koa raha ohatra atsika zegny agnamia sehatra ny médecine moderne atsika mba mangala tahaka mba mangala inspiration raha zegny tsara agny amin'olo agny maro amintsika mety fa nandeha voyage na fa nahita amin'ny document hoe en Chine na agny Malaisie io pharmacie nao zegny mizara roe misy pharmacie occidentale misy pharmacie chinois mandeha tsara mandaitry fa misy amintsika gasy koa hoe tsy haiko na inona le agnatin'le loha ao fa hoe zatra hoe mifavoriser be le médecine moderne le avy agny ivelany zegny kanefa ndraiky izy koa mampiasa médecine traditionnelle chinois ça va tsisy problème aminazy fa izy koa fa raha malagasy zegny izy karaha complexe donc ala agnatin'ny saigny zegny hoe le fihetsika raha zegny satria hoe zavatra ny antsika io fa teto talohan'ny le moderne ary izo zegny hoe misy fotoagnany fo ilanao izy io ka zegny moa ny afatra raha ohatra mbola tsara ndraiky nahay ny fisian-draha jiaby zegny hoe donc mahay antsika manomboko niany ary raha ohatra manao efa nahay zegny iny expérience efa nitiavanao nandesinao tamin'ny raha zegny sitrana aveo sao tamin'ny commentaire io mba hitanao le témoignage karaha zay koa le point exact karaha zay koa le olo zegny mpitaha neti-paharazana managna don rehetrarehetra mitsangana aza miafigny ya soyons fiers zegny atsika amin'ny raha zegny niloventsika amin'ny raha zantsika aza hoe complexe zegny mety ho maro volagnan'olo fa hoe un jour zegny ero zegny mbo tonga saigny de zegny mankasitraka atsika jiaby samy tsara samy maivana